Baik, dari Kalua datang ke Pulau Pinang untuk kemudian kita akan mendengarkan ceramah mengambil hikmah dari peringatan Isra Mi'raj. Ulun tadi sengaja di awal tidak menyebut beliau karena sebagai puncak dari acara ini kita kosongkan gelas kita yang semula full, kita kosongkan untuk mendapatkan siraman rohani pada hari ini. Dan kita dengarkan kesempatan pada hari ini, kami persilahkan Guru Yanur Muhammad Yanur Kalua untuk menyampaikan peringatan Isra Mi'raj dan hikmahnya pada kesempatan yang berbahagia ini. Kami persilahkan. Allahumma udhkurus salatu ala nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم ومجد على عبدك ورسولك سيدنا محمد As-Sirajil Munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, terlebih khusus yang berhadir pada kesempatan acara hari ini, diantaranya Sayyidil Walid Al-Habib Saleh Al-Habsyi, di samping kiri ulun Al-Habib Ahmad Syaiban, dan semua para habaib dan syaraif yang berhadir. Ampun maaf ulun kada membatakan ngaran pian-pian, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian. Yang mulia para tuan-tuan guru, terlebih khusus yang berhadir pada saat ini, orang tua kita, Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ansari, Mudirul Ma'had Darul Muhibbin. Teriring doa, mudah-mudahan para habaib, syaraib, guru-guru kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan dakwah beliau, dan selalu mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap para panitia yang ulun hormati, yang ulun muliakan, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur alhamdulillah, pada pagi menjelang siang hari ini kita dikumpulkan oleh Allah di dalam masjid yang mulia ini untuk bersama-sama bertabarruk, mengambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian dari sejarah yang berkaitan dengan Isra wal Mi'rajnya Nabi. Harapan kita sabarataan, sebagaimana disebut di dalam azar, inda dzikris salihina tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibacakan riwayat hidup orang soleh, Allah sudah menurunkan beberapa macam rahmatnya. Banyak rahmat yang diturunkan Allah. Apakan lagi yang kita baca adalah hidupnya Imamus Salihin, Imamul Anbiya wal Mursalin, pimpinannya orang soleh, bahkan pimpinannya para nabi dan para rasul. Sudah barang tentu rahmat itu lebih banyak lagi. Ini yang kita harap
Mudah-mudahan berkat kita memperingati Isra Mi'raj, Allah Ta'ala melimpahkan rahmat nang banyak lawan kita sabarataan. Salawat beriring salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan pimpinan alam, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirit tuhuri wal ayyam. Hadirin sekalian rahimallah. Perjalanan Isra wal Mi'raj Nabi adalah perjalanan nang kada masuk di akal manusia. Perjalanan nang super panjang. Kalau kita kalkulasikan menurut rumus kalau kita hitung menurut matematika, dari Mekah ke Palestina menghajatkan waktu 1 bulan. Itu tulaknya aja guru lah senyalah. Tulaknya aja 1 bulan. Bolak balik berarti 2 bulan. Itu pakai onta nang laju. Mau untanya galai, kinnya lambat sampai. Bisa tengah 2 bulan nyar sampai pian. Dari Mekah ke Palestina menghajatkan waktu 1 bulan perjalanan. Dari Palestina naik ke langit 500 tahun. Langit pertama kedua 500 tahun. 2 ketiga 500 tahun. 3 ke 4 500 tahun. 4 ke 5 500 tahun. 5 ke 6 500 tahun. 6 ke 7 500 tahun. Dari Mekah sampai ke langit ke-7 itu haja sudah mahajatakan umur 4.000 tahun 1 bulan. Belum bulik. Bulik ke itu pulang. Berarti dari Mekah ke langit ke-7, langit ke-7 ke Mekah, itu sudah menghajatkan 8.000 tahun 2 bulan. Belum naik ke Mustawa, belum. Jadi diperkirakan perjalanan Nabi Muhammad itu, kalau ditempuh waktu secara normal, memerlukan waktu puluhan ribu tahun hanya sampai. Dan itu mustahil, pian. Karena Nabi sudah mewanti-wanti kita. Hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Diakhiri umur umatku itu antara 60 sampai 70. Itu puluhan ribu tahun. Mustahil pian kawa. Nah ini perjalanan yang super ajaib. Panjang waktu yang mestinya ditempuh. Tapi untuk Nabi Muhammad Allah sediakan cuma dalam waktu lailan. Lailan ditafsirkan diantaranya 3 saat. 3 jam, au arba'u sa'at, 4 jam, au qadru lahdatin, sekejap mata. Ini yang banyak dipakai, sekejap mata. Syekh Abdurrahman Ad-Daibai menulis dalam maulid beliau, summa arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash. Nabi dikembalikan dari arash sebelum bekas belakang Nabi Barabah itu dingin. Awal-awal Nabi berangkat Isra Mi'raj, Nabi Barabah di Hijr Ismail. Satu riwayat Nabi Barabah di rumah Ummi Hani. Ummi Hani adalah sepupu Nabi, namanya Atiqah binti Abi Thalib. Nabi rancak guring di situ. Nabi rancak guring di rumah Ummi Hani. Bahkan ada riwayat Ummi Hani meriwayatakan Nabi guring siang di rumah Sidin sampai Nabi itu bepaluhan titik paluh Nabi. Sayangnya paluh Nabi itu terbuang percuma. Ditanai Sidin pakai wadah. Maka paluh Nabi kita Muhammad nang ditanai tadi dijadikan minyak harum keluarga Ummi Hani. Ummi Hani minyak harumnya paluh Nabi kita Muhammad. Artinya keringat Nabi, paluhnya Nabi bau harum. Berbeda dengan paluhnya kita. Paluhnya kita macam-macam bau. Ada bau tarap masak, ada bau hayam bejarang, ada bau jinahong. Macam-macam bau, inilah paluh kita. Apalagi berjamaah nang kayak ini, bau campur aduk. Macam-macam bau ada pian. Inilah jauh berbeda antara kita dengan Nabi Muhammad. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi kita Muhammad memang manusia, tapi kada sama lawan manusia biasa. Ibarat batu, Nabi kita Muhammad yakut.
manusia yang lain kayak batu kerikil biasa. Jauh perbedaan kita dengan Nabi kita Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Inilah perjalanan Isra Mi'raj yang mestinya perjalanan ditempuh dalam waktu yang sangat panjang, tapi khusus untuk Nabi dihandapakan oleh Allah Ta'ala. Ini khusus untuk Nabi Muhammad. Dan bagi Allah Ta'ala kadang-kadang mustahil karena Allah Maha Kuasa. Apapun yang menurut kita kadang masuk akal, menurut Allah bisa terjadi. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun, bila jatuhan jadi am. Ada tapi balalapah. Siti Maryam kada balaki mau haja batianan. Karena Allah Maha Kuasa. Nabi Isa itu kada minik kita mikirakan. Ada aja bisi umma. Nabi Adam ba umma kada ba abah kada encungol ha. Allah Maha Kuasa. Berataan bisa bian diulah Allah Ta'ala. Kadada nang kada bisa. Nang macam abah guru sakumpul tuh. Nih lihati kena di dalam bukunya guru nih. Itu ada Sidin menulis di dalam 100 karomat abah guru itu. Kisah abah guru ke Padang Arafah guru lah. Nang disaksikan oleh guru Bakri. Almarhum guru Bakri. Itu hujan rasanya guru. Hujan. Di Padang Arafah waktu wukuf hujan. Bayangkan abah guru tuh kada naik haji. Sidin ada di Banua. Tapi guru Bakri tetamu di Padang Arafah. Dan bagi akal kita nang ahlus sunnah wal jamaah. Kita pasti menerima bukan pakai akal maksudnya. Tapi pakai iman. Kita percaya nan demikian. Walaupun abah guru ada diam di Sekumpul atau di Martapura. Sidin badiam. Tapi bisa saja Sidin sakijip mata sampai ke Makkah. Jauh lopian Martapura ke Makkah. Belasan jam pesawat hanya sampai. Membasa bidang motor 8 bulan hanya tembus. Bujuran kayak itulah orang Jambi malam. Memecahkan rekor dunia. Berangkat dari Jambi 8 bulan hanya sampai. Basa bidang motor NMAX. Mecahkan rekor. Itu tulak bini batianan sampai ke Makkah berenak bini dah. Bulek kena pulang belum lagi. Kan kayak apanya mecahkan rekor. Cuma mentulak ke Makkah basa bidang motor itu harus bisa bahasa macam-macam. Membahasa seuting hadi buah bahasa Pulau Pinang parai. Mepe akal nak nukar minyak pian. Timbul kena bayar nak nukar minyak. Ngah jangan. Pasal jadi orang bisu. Lagi nggak bisa berpandir bang. Di Parlo juga kita belajar bahasa itu Parlo pian Parlo. Kita ke Jakarta aja nak karasi bahasa Pulau Pinang. Nganga orang Jakarta. Kada pacang mengerti orang. Harus kita bahasa Indonesia di sana. Supaya orang mengerti. Ya orang wadah kami itu kan hanyaran datang ke Jakarta. Di Bujuran kisahnya nih. Duduk sidin di Monas, Ba4 rasanya orang wadah kami itu Ba4. Berataan keempatnya nih kada bisa Indonesia. Datang orang berjualan, Pak, Bu, rujak, bejauh sidin. Pak, Bu, rujak, orang Jakarta, bejauh sidin. Nang ketiga di Parake, Pak, Bu, rujak. Aku Jasidin datang ke sini kada dah nak berkelahi. Maaf Pak, siapa yang ngajak Bapak berkelahi? Tuh Jasidin rujak-rujak. Maaf Pak, ikan hendak merujak aku. Kira Sidin rujak tuh nangka ini nah merujak. Maaf Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Saya menawarkan barang dagangan saya Pak. Ini loh Pak, namanya rujak. Beh Jasidin ngintu pancok. Iya pancok ya rujak. Makanya belajar pang bahasa Indonesia atau ngingin tuh juga barangnya tahulah. Ada mengerti sih dia mengerti sama sekali la ilaha illallah. Ya pancok ya rujak. Han, coba belajar bahasa Indonesia supaya mengerti. Ya bahasa Banjar ini tak lain sedikit pada bahasa Indonesia. Nah kayak lanjut tuh kan. Lanjut tuh bahasa Indonesia artinya terus. Tapi kalau bahasa Banjar lanjut artinya lanjut alirot, ya lah, taulur. Nang bahari artinya nang kaya hintalo bejarang, nang wayah ini kaya hintalo bedadar. Nah itu ngarannya lanjut. Kayak itu kalau belain. Sama bahasa Indonesia bersatu padu itu bagus. Bersatu padu itu artinya kuat persatuan. Tapi membahasa Banjar bersatu padu, besampuk padu. Mana ada baik. tak lain bahasanya tuh tak lain kayak itu. Nah kita perlu
sebagai warga Indonesia yang baik, kita perlu belajar bahasa Indonesia dengan benar. Yaitu sebagai warga negara Indonesia. Kan kita diam di Indonesia, maka kita harus bisa berbahasa Indonesia. Jangan dikarasi bahasa kampung terus beumuran, jangan juga belajar sesambilan kayak itu. Dah, kembali ke pembahasan. Mana pembahasannya tadi? Abah guru tadi kan, sakijib mata ada di Makkah sana. Dan itu disaksikan oleh almarhum Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Bakri Gambut. Bahkan banyak karomat-karomat orang wali nang kada masuk di akal. Tapi ini tanda kekuasaan Allah. Contohnya nang kaya Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Itu Kiai As'ad termasuk pemotorisasi pergerakan melawan penjajah Belanda. Beliau yang memimpin pergerakan rakyat Indonesia melawan penjajah Belanda di waktu itu. Sulit Belanda mengalahkan Kiai As'ad. Karena Kiai As'ad ini memiliki taktik perang yang sangat hebat. Maok Belanda, rapat Belanda. Jar Belanda satu-satunya cara kita membunuh Kiai As'ad dan prajuritnya, kita bom pondok pesantrennya. Di situ Bondo tuh hendak dibom. Akur jabuhan Belanda. Dikirim pesawat untuk membom pesantrennya Kiai As'ad. Abut bubuhan santri berdataan, Kiai, Kiai ada pesawat Belanda, hati-hati Kiai ada bom. Nggak ada jar siden. Turun bom sebiji, diluncurkan. Bom Kiai, nggak ada yang ada semangka, Kiai As'ad. Turun bom sampai ke tanah berubah jadi semangka, belah jasiden. Dibelah buhan santri, makan nih santri. Bom dimakan nih santri kayak apa Bian? Ada gegempangan anak buah Kiai As'ad. Masuk akal lah bom berubah jadi semangka. Kan kadang masuk akal. Tapi inilah tanda kekuasaan Allah. Allah Maha Kuasa. Nang bentuk awalnya bom berkat karomat. Si karomat itu ditampayakan Allah Ta'ala. Di balik karomat ada kekuasaan Allah. Bom berubah jadi semangka. Berapa biji Belanda mengguguri berataan jadi semangka. Bom Kiai semangka jasiden. Mana anak muridnya logat Madura. Semangka aja langsung berubah jadi semangka, ambilkan pisau balah makane. Kan bom dimakan kayak apa? Allah karim. Orang Banjar ini harat-harat juga pemakan nasi samin. Masak bom. Sayur pako. Ada gegempangan Iwak dinding, iwak dinding jeguro. Iwaknya iwak dinding, sayurnya sayur pako. Nasinya nasi samin, gangannya masak bom. Harat juga orang Banjar nih pamakan gak ada kegempangan. Luar biasa. Nang tukang ulah buhan binian. Ini luar biasanya nih ada kegempangan. Nang membom gitu napian. Bila salah-salah meledak lan papancinya pian. Bah dibuati harang terajen. Malidup bunyinya. Allah harat benar bibinian bemasak-masak. Itu pang bibinian nih kehibatannya lah. Hibat bemasak. Lalakian jarang ada hebat bemasak. Ada aja pang. Cuma kerancakan bila harat bemasak lalu napi nanang juga tah. Ini kada menghina kada malah cuma kerancakan. Bila mau harat bemasak lalu nang kulipai-kulipai ini aja. Anda siara kitan ngalih benar. Siang kawa naik nior malam beindrok nya. Allah. Dah kembali ke pembahasan. Jadi perjalanan Isra Mi'raj itu perjalanan yang luar biasa. Panjang benar perjalanan itu. Nah Allah Ta'ala memilihkan waktu yang dijalani oleh Nabi kita itu adalah waktu malam. Kenapa mesti waktu malam? Isra itu memang secara makna dalam kamus perjalanan di waktu malam. Itu Isra namanya. Pokoknya bila disambat bahasa Arab Isra berarti berjalannya di waktu malam. Kada usah dijelaskan lagi. Asra fil lail kada usah. Sudah tahu bila disambat Isra berarti malam waktunya. Lain siang. Kenapa Allah Ta'ala memilih waktu itu waktu malam. Kada waktu siang. Nah karena di sini Allah Ta'ala lebih mengistimewakan malam dibanding siang.
Kalau hendak bahaharatan di hadapan Allah, taharat waktu malam daripada waktu siang. Waktu malam ini Allah spesialkan. Seorang hamba yang ia cintai diundang datang menghadap kepadanya. Waktu malam. Dan bahkan kita lihat Rasulullah pun dilantik menjadi nabi dan rasul waktunya malam. Dan kebanyakan orang wali pun dijadikan wali hari malam. Dulu di zaman Sayyidil Imam Al-Qutub, Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus Al-Akbar Qutbul Mala. Habib Abu Bakar Adni, zaman itu beliau yang menjadi kutubnya. Beliau yang menjadi pemimpin aulia seluruh dunia. Tengah malam beliau bangun. Ketika bangun tengah malam, sekitar jam 2 atau lewat dikit, rupanya ada maling nyasar naik ke rumah Sidin. Maling tak naiki rumah wali. Bapak naiki rumah tuan guru nih. Maling, nah apa nah ada di Juntan. Bahari ya di asrama, ingat benar asrama kamalingan. Nah di Juntannya tapih ulun 3 lembar bahari hilang. Maling kena betapih rupanya. Napa? Naik ke rumah paguruan ulun pulang, maling nih, nah di Juntannya napa? Kalambu. Apa maling becuntan kalambu? Jakarta Juntan kalambu ulun hibak on pipijit pian bahari. Bahari guring perang lan pipijian. Itu perjuangan waktu nuntut ilmu jar kisahnya toh. Tapi ngarannya bapi pijit orang anom nih tetap aja nak guring. Ada nang artinya tuh tabangun-bangun rancak ada juga bang. Guring ya juga. Bincul awak sangat dipipijit. Kada apa-apa hitung-hitung sedekah lah lan pipijit. Luar biasa bapi pijit. Kayak itu orang nuntut lah. Kayak itu tuh bang sudah. Orang sekolah pondok tuh lapah. Memang lapah. Dan kita harus merasakan uyuhnya waktu nuntut ilmu. Man lam yaduk dhullat ta'allumi sa'atan asya fi dhullin abadan. Siapa nang kada merasakan susah payahnya waktu nuntut ilmu, seumuran hidupnya jadi orang terhina. Biar uyuh satu mat, kada apa-apa. Satu mat paling 10 tahun, 7 tahun, apa pulang nih. Namek nih. 7 tahun, 10 tahun, paling itu loh sakitnya. Sakitnya satu mat aja, nyamannya kena belalawasan. Kayak itu cuman parahatan menyandang nang satu mat ini nah banyak nang kada tahan. Biasanya tuh banyak nang kada tahan. Ada nang kada tahan kawin. Bancap kawin pian. Ampe sekolah, coba kawin tuh tarusakan sekolah. Kada apa-apa, kau aja. Ulun pang bahari kawin sambil sekolah, sambil kawin. Bujuran, kayak aku berdusta. Ulun kalau satu aliyah kawin dah. Bujuran toh, tahun 2013 kalau satu aliyah kawin dah ulun. Ke sekolahan bawa bini, beragap, kayak itu. Kawanan behiri melihat. Jadi ulun bila guru bekesah kisah bab nikah kan di Fathul Mu'in tuh. Bab nikah, kurhing-kurhing, sudah tercoba bang. Kawanan maka bilang abut bener di kelas. Bayar perpisahan 2015 ulun bawa anak dah. Bawa anak perpisahan. Kenapa apa? Ulun memberi semangat kepada yang lain. Artinya nuntut ilmu jangan putus walaupun sudah menikah. Tetap sekolah kayak itu orang. Kayak apa guru jerpian bari makan di bininya bisa makan seorang aja kok bapak. Bapak berpikirkan bini mau bener. Allah Ta'ala bisa memberi sidin makan sorangan. Kada ada aku nyuape. Mudi-mudi lah pikiran. Allah kirim. Ya Allah ya Rabb. Nah, mana kisahnya tadi yuk? Lalu kada ingat kisahnya nih layau. Kembali ke kisah tadi. Apa Habib Abu Bakar Adni tadi. Layau nih. Kisahnya layau. Maling salah naik tadi kisahnya kan. Tanaiki rumah Habib Abu Bakar. Ngarannya sidin tengah malam beribadat. Kada jadi maling beraksi. Batanang hulu maling buharanjang. Bapatak dulu. Karena orangnya kada guring. Tiba-tiba kada lawas terbuka lolongkang.
Lulungkang tabuka saurang. Ngertilah lulungkang. Jendela. Itu lulungkang bahasa kita kan. Bahasa Arabnya napidah. Itu nasional. Bahasa Arab pasarnya takoh. Arab membaca qaf gab tagah. PL amarnya nasionalnya iftah. Tapi bahasa Arab pasar PL amarnya buka fuku untuk laki-laki. Ya khadim fuku tagah. Pembantu laki-laki buka jendela. Tapi kalau PL amar untuk bibinian barisnya tak ke bawah. Fuku ganti baris ke bawah. Baca seorang. Ada orang Indonesia hanya datang ke Mekah. Diucapi oleh orang Arab. Ya khadimah. Fuk tagah. Bebaris bang di bawahnya lah. Ulun kadawani barisin. Pina ketulahan. Bamamai pian orang kita nih bamamai. Bungol rapai kau tojar. Ma aja Arab. Apa aja Arab. Ambuk ikam jar. Ma aja Arab. Apa aja. Nyambat ampunku tagah. Aku hanya semalam malarap tahu aja bungol bener. Nang bungol siapa ya? Si Arab kan nang datang tadi kan nang bungol. Nang hanyar datang tadi bungol siapa suruh? Kada belajar bahasa. Itu bahasa orang nang into. Dasar ke itu pang. Kami bahari mahapal pian nang into. Bila sampai kalimat itu benyaring kami bahari. Fuku buka olehmu hai laki-laki. Fuk. Bebaris pang di bawah lah. Buka olehmu hai perempuan. Itu bahari mahapal. Arab pasar. Itu lain Arab nasional. Arab kitab lain. Itu Arab pasar. Arab kampung. Bahasa Arab kampungan kakak itu. Men Arab kitab kan bisa kita nang pondokan ini tanyaman memaham. Kayak ajar Said Muhammad Amin Qutbi kan. Waktu abah guru belajar dengan Said Muhammad Amin Qutbi. Itu nyaman dipaham. Bahasa Said Muhammad Amin itu nyaman dipaham. Kenapa? Sidin bepandir dengan nahu dan sorob. Jadi bahasa Arabnya tuh teratur. Mana fi'il, mana fa'il, mana maf'ul. Jelas, nyaman dipaham. Tapi mun bepandir pakai bahasa Arab kampung pian, ngalih banget kita paham. Apalagi nang bebungkal-bungkal tuh. Makanya ngalih banget paham. Bila naam beboko naam bener ya lagi. Kada mengerti lagi bang. Allah karim. Ulun rajin bila kadang ngerti, ulun jawab langsung, ya syekh, lastu min ahli lughah al-arabiyah. Naam jasidin. Ampai sidin bepandir. Padahal kan aku kada ahlinya bahasa Arab. Wa ana ahli bil lughatil banjari wa lughatil andalusi. Naam jasidin. Antum asluhu Andalusia wal banjar. Nyata ahli lah. Mun asalnya orang Banjar nyata ahli. Kita kada ahli bahasa Arab kayak itu. Nah, kita ini sebujurnya lamun melihat di kitab nyaman memaknai itu sebujurnya. Tapi bila memandirakan ini kada tapi bisa. Karena inilah kekurangan kita. Muhadasah bahasa Arab ini kurang. Beda dengan pondok-pondok yang menerapkan bahasa Arab wajib. Nah itu tuh lihai benar bahasa Arab tuh. Nah kayak Abu Habib Zain tuh kan. Habib Zain bin Hasan bin Ahmad Baharun. Itu pandir sidin di rumah gin bahasa Arab. Lawan anak bini bahasa Arab, ma'ajar ehya bahasa Arab, menjelaskan pakai bahasa Arab, kadada sidin bahasa Indonesia ada, pepandiran ini bahasa Arab tunggal, kan raminya lah, nyaman pian bisa bahasa Arab. Jadi mun hendak pepandiran napa-napa, orang ada tapi tahu, pepandiran hadapan orang awam, nganga orang awam dengeri, padahal kita nyambatin higa tuh bungol banget nasi ekong tuh, ada mengerti juga orang ya lah. Dah kembali pembahasan, inggih. Jadi si maling tadi kan salah naik, betanang maling bepatak, tiba-tiba lulungkang terbuka. Masuk beberapa orang wali, tarabang, masuk jalan lulungkang. Assalamualaikum ya Habib. Waalaikumsalam. Apa kabar bebuhan ikam datang ke sini? Kami melaporkan bahwa di daerah Anu ada wali yang hari ini, malam ini meninggal dunia. Inya wali itu pian ada nang jumlahnya harus tetap. Misal ada wali yang jumlahnya harus 70 orang. Itu bila mati seekong diganapi lagi jadi 70. Bila mati seekong ganapi lagi jadi 70. Kada boleh kurang jumlahnya. Ada wali-wali yang demikian.
Ada wali misalnya jumlahnya harus 4, bila mati seikong lantik lagi seikong. Ya itu. Nah kebetulan nang seikong ini masuk di wali manakah kayak itu, nah mati itu meninggal dunia, dilaporkan kepada pimpinan wali sedunia. Wahai Habib, Fulan bin Fulan sebagai wali di daerah Anu meninggal malam ini. Siapa kira-kira gantinya wahai Habib? Sudah ada Jasidin. Siapa wahai Habib? Tuh buah ranjang. Caget maleng langsung. Tahu Habib pada ada orang buah ranjang. Caget langsung maleng. Keluar Jasidin. Inggih Beb, ampun Beb, ampun. Ulun ampun Beb. Kada apa-apa, santai. Ikam hakon lah jadi wali malam ini. Ulun Beb, ikam. Hakon lah ikam jadi wali. Mumpian nyuruh, Beb bagaimana? Nah. Ya, ikam menggantinya. Tuh di Anu walinya meninggal, ikam menjabatnya pulang. Hakon kayak ikam. Beb, siap. Malam itu juga maling naik ke rumah Habib jadi maling, keluar rumah Habib jadi wali. Satu zaman Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar Adni biar. Nah kejadiannya itu apabila malam. Sidin melantik orang jadi wali malam. Jadi malam nih waktu yang sangat-sangat istimewa. Luar biasa harapnya biar. Maka dari itu gunakanlah waktu malam itu baik-baik. Waktu malam jangan disia-siakan. Syekh Saman Al-Madani memberikan wasiat kepada anak murid Sidin dan kepada kita sabarataan. Syekh Saman berkata, alaikum biqiyamil ashar fa inna sahiya fihi afdalu minan naimi walau lam yakun mashghulan bil adhkar. Alaikum biqiyamil ashar, lazimkanlah atas kalian bangun di waktu sahur. Karena orang bangun di waktu sahur afdalu minan naim, lebih afdal daripada orang guring. Walau lam yakun mashghulan bil adhkar, sekalipun bangun kadada badikir, bangun wara kadada napa-napa. Bayar jam 3 takalap bangun melihati jam 3 guring nggak pulang. Itu lebih afdal daripada nang guring samalaman suntuk. Guring ngejak sudah Allahu Akbar subuh hanyar bangun. Lebih afdal nang takalap jam 3 tadi. Walaupun kadada berzikir napa-napa. Paham bian? Sekalipun kadada berzikir asal tabangun itu sudah harat jar saya saman. Apakan lagi kawa baibadat. Alam kawa manahajud wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqamam mahmuda. Kawa manahajud ari malam untung benar. Kawa berdoa hari malam untung benar. Kawa mengamalkan ya latif tengah malam 129 untung benar. Jarabah guru kubah nyawa Jasidin. Amun kada kawa beribadat di tengah malam minimal nyawa bila bangun daripada guring nyawa berucap amin. Karena yakin tengah malam tuh pasti ada wali nang berdoa. Niatakan Jasidin aminnya ikam ma'aminakan doa wali. Ya itu insya Allah bila wali itu dapat kita dapat juga. Cuma sikonya mun berdoa ma'aminakan bahapal tuh kalau ku wali minta babini 4. Kita ma'aminakan nah kobul juga gesan kita kan. Wali babini 4 kita kobul juga babini 4 kayak itu. Binian ini tak dengar bini 4 iya dah. Meroom muha lagi. Santai aja bang. Bilang. Gaya nak kalahi terus gawian. Santai bu ay. Napa gerang pinasiwat benar bila dengar kisah kayak itu. Ada apa ay. Coba pian pikirakan. Kan nyaman. Mun kawan banyak tuh. Tambah bapandir ada. Iyalah. Batukar pendapat ada. Seikong bata tapas, seikong badadadai. Ringan kada? Seikong bemasak, seikong manyang iwak. Ringan kada? Bu, ringan kada? No, ada nang mangawai tangan. Binian. Kayak ini nih, pangdah bibinian nih kada rela di madu. Itu pang sudah rumus utama dari bibinian. Ada nama nimburu sampai ke mati, Bian. Bujuran tak? Ada nama nimburu sampai ke mati. Menjadi kalau turun dulu. Punya lagi apa? Ini aku adalah. Punya lagi.
demi Allah. Bini menumpang laki. Saya berjanji tidak akan menikah lagi. Tidak akan menikah lagi walaupun aku sudah mati. Walaupun aku sudah mati. Maka demi Allah mukaannya nih. Tak matinya bini berdahulu. Nyalaki anom masih abut hendak bebini. Kusur kada karuan tampoh. Datang ke rumah tuan guru. Nepe kayak ini. Seorang ini guru guring sorangan bangun berdua. Paham ya pian guru aja sidin kawin apa gerang ulun tak ikat janji lawan arwah bini. Apa gerang janji ikam kada kawin lagi sekalipun bini sudah mati. Kayak apa gerang ikam berjanjinya demi Allah pulang. Tersambat di mukaan. Napa kayak ini guru? Kawin aja guru. Sumpah tadi pang guru kayak bayari kaparat sumpah napa gerang? Daripada ikam bezina be kawin. Apa balalapah. Itu nang bungol namana nah. Nang bini nang bungol. Kenapa bersumpah laki nang kakak itu? Itu ngarannya menimburu sampai ke alam barzah. Orang menimburu itu cukup di dunia, di alam barzah jangan lagi. Aduh, binian. Apa gaya kayak itu? Ay ngalihnya. Coba aja takon nih binian lah, nih ulun takon nih nah. Bo, lebih baik laki mati berdahulu atau bini mati berdahulu? Kada jelas. Lebih baik laki ke bini ke mati berdahulu? Han. Pian cangange itu bini siapa bucap itu tadi. Pasti jawabannya laki. Ulun takon deh pulang pian. Apa alasan pian lebih baik laki mati berdahulu? Nih, ranai. Apa alasan pian? Pasti jawabannya kayak ini nah. Ulun guruwai lebih rela melihat inya di dalam kubur daripada bersanding dengan orang lain. Pasti kayak itu jawabannya. Itu ngarannya menimburu sampai ke alam kubur. Bayi ingat bu jangan kayak itu pian. Kalau diteliti menurut keuntungan bibinian di akhirat kaina itu lebih baik bini mati berdahulu daripada laki. Bujuran. Kayak apa yo? Jadi lebih baik bini mati berdahulu. Karena misalnya kayak ini nah. Bini ini garing ngejak. Otomatis serahatan garing itu kan bini ini pinanya merasa awak nih udah parak lawan mati. Beparak lawan laki. Abahnya ulun rasa-rasa Israel sudah parak. Ulun banyak-banyak minta ridho lawan pian. Karena ulun merasa dari awal ulun kawin lawan pian banyak salah. Bujur aja laki. Besar banyak salah kau tuan aku. Bujur abahnya tapi ulun minta rela benar dunia akhirat ulun minta rela lawan pian. Sampai laki menjawab kayak ini nah. Umanya aku ridho lawan ikam dunia akhirat. Ikhlas aku ikam hari ini pun hendak mati aku ikhlas. Aku rela, aku lepas kepergianmu. Ujar nyalake. Aku ridho umanya Bo, dibalik kata-kata laki mengatakan ridho, berarti pian sudah mengantongi tiket surga. Itu untungnya bu, binian mati berdahulu pada laki. Pian dapat tiket surga lebih dulu. Itu waktu laki menyambat, aku ridho, pintu surga terbuka berataan. Kegampangan pintu terbuka. Pintu tuh terbuka sudah berataan. Ada kegampangan pian dapat tiket surga. Pertanyaan ulun berikutnya, maukah pian mati berdahulu pada laki? Kada hendak pulang lah. Maka surga bu babayarannya. Kada hendaklah pian masuk surga. Jadi pangkah hendak pian tuh kayak apa gerang? Baimbai mati kayak itu kah? Hendak baimbai. Amun baimbai itu pian ya narajan basa bidang motor diranjah motor traktor. Kada rigi bay. Melapahi awak pian. Baik bagilir pian berdahulu kami badudi. Atau kami badudi pian berdahulu. Sama.
Nah kayak itu pang sudah buat ini menurut keuntungan pian jua. Nang untung pian. Amun laki mati terdahulu. Mumpian sawat barilaan. Busiah pang. Malam tadi bakal lahe. Siang laki tulak begawi ranjah motor. Kamana pian minta ampun lagi kamana. Nah kayak itu. Makanya rumus buhan pian tuh bibiniannya. Cari kesenangan laki. Kayak apa caranya pian maulah laki pian sanang. Kayak itu aja hidup pian tuh gunanya. Supaya laki pian tuh sanang, itu aja sudah. Dohir batin laki pian sanang, habisam. Karena pian dapat tiket surga bila kau menyenangkan laki. Ini hidup ya Allah ya Rabbi, laki aur sakit hati jadi rumah. Sampai curhat laki kepada semua orang. Tuh nah ulun bulik Banjar hari dahulunya tata mau motor pickup. Betulisan bulik disari kada bulik dicari Tuh paham dah berarti bininya karaeng di rumah. Wani nyembini nangin to. Cobalah belajar jadi bibini itu bila masuk rumah laki disambut. Kayak itu, laki tulak bagawi ditulakakan. Kan kayak itu. Orang binian solehah tuh kayak itu. Berangkatlah sayang, Jisidin. Hati-hati di jalan. Itu binian solehah, menulakakan laki di lawang. Kayak itu tuh, menang kada solehah tuh. Kutulaklah jadinya laki, tulak hasito ujar. Itu binian kada solehah kayak itu. Binian nang solehah manulakakan. Ya Allah sambil mendoakan lawan laki. Mudahan laki ulun tabulik pulang ke rumah. Kayak itu. Karena lelakian ini makin jauh tulak makin bahaya pian. Dirimu bagaikan layang-layang. Ku lepas tali benang ku genggam. Semakin melayang kau di awan, semakin takutku kehilangan. Laki itu makin tolak jauh, bini nang solehah makin takutan kehilangan. Wih, warung jablay banyak pian. Hati-hati. Bila kada umpat bini hati-hati itu bang. Makanya bini ulun nih umpat terus ulun ini. Adanya ulun bapandir kene kada apa-apa guru nya ada aja hadir apa. Jadi ulun pakai sah babini 2 babini 3 ada apa-apanya biasa dah dengar. Nya paham pada muha ulun ni begaya kayak itu nah. Aduh ya dah. Kayak itu bibinian dah lawan laki. Bila laki datang disambut di lawang tuh. Ini kadang laki hanyar datang nah bakal cap pinggang. Setoran. Hanyar laki datang, belum naik ke rumah, setoran lah sudah. Binian nang solehah itu kada kayak itu. Kutak mengharapkan oleh-oleh. Emas permata dan juga uang. Tapi yang kuharap engkau pulang. Tetap di dalam kesetiaan. Itu nak ianya. Tak mengharapkan oleh-oleh. Emas permata dan juga uang. Kada diharap nam penting pian datang. Itu orang. Masuk akan laki ke rumah dulu. Relax laki. Duduk tenang ditawari. Nak minum napa? Tihah. Kopiah. Susu isah. Nama pian hendak. Aku aja laki susu isah aja ajar. Iya laki juga cari hual aja gawian. Amok nyambini pulang. Sudah relax laki hanya batakon kayak apa digawe tadi kayak itu orang jadi bini. Nang ini kada langsung rajia di muka lawang. Setoran kayak itulah jadi bini. Jangan. Ciptakanlah suasana dalam rumah tangga yang nyaman. Supaya laki merasa nyaman, bini merasa nyaman. Mintu juga toh. Dalam berhubungan, ciptakan kedua-duanya nyaman. Laki kenyamanan, bini kenyamanan. Kayak itu, dengerin lalakian nah. Jangan pian nyaman sorangan sebelum bini pian kenyamanan. Itu lalakian, ampun gawian. Ini kada jadi lalakian kujak ampe. Sampai bini mau ucapin nah, sudah leh abahnya aja. Parai jadi lelaki nang itu.
Orang jadi lalaki itu pantang menyerah sebelum bini menyerah. Itu orang jadi lalaki. Puasakan inya hanya seorang puas. Itu orang jadi lalaki itu. Ini sampai bini betakon hudah lah. Lele. Nepe kayak ini. Jadi bibini pulang belajar juga menyamani laki. Kayak apa jadi bibini menyamani laki? Jangan membetang. Ngertilah membetang. Nah. Berdiam aja nangka itu. Itu kan ada rame. Coba jadi bibini itu adakan perlawanan. Kayak itu nah dilawan. Orang mah hantam, awak malawan. Itu hantam gaya swimming pool kah, gaya apa kah kayak itu nah. Ini untuk menciptakan romantisme dalam rumah tangga, Bian. Itu. Makanya orang hendak kawin tuh jangan bapuko pagalangan ganal. Jangan bapuko bisa bercari kawin. Mengaji dulu. Nuntut ilmu dulu. Hanya kawin. Ya, nyaman tahu. Di mana titik-titik yang sensitif. Bagi para wanita. Tuh nyaman kita tahu kelemahan inya di mana. Gitu lah kianai. Jangan kayak tadi lah. Kujak-kujak ampe. Jangan tuh, ada bagus kayak itu. Supaya apa yo? Rumah tangga ini bujur-bujur tercipta suasana sakinah, mawaddah, warohmah. Bujur-bujur tercipta kenyamanan dalam rumah tangga. Sehingga kita bisa mengatakan baiti jannati, rumahku surgaku. Kawa kita berucap kayak itu karena kita memang merasa rumah tangga kita menciptakan kenyamanan. Kayak apa kita hendak berucap baiti jannati, pun perasaan kita diam dalam rumah kayak neraka. Hajaram naik ke rumah, udah bememai bini. Asa kayak dalam neraka tuh bang. Ya nanti deh lalu tulisinya di mobil tuh. Bulik disariki, kada bulik dicari. Bila laki kada bulik abut mau WA. Di mana pian yang? Di mana pian yang? Di mana pian yang? Sekali datang, bememai di rumah. Kayak itulah orang lawan laki. Bo, dengar lah telinga. Yang binangang aja pian. Diamalakan tahulah. Allah karim. Dah kembali ke pembahasan. Jauh lah jauhnya tuh tahulah. Kisah tengah malam tadi amin-amin. Cuma tak amin akan wali hendak babini 4 lo kabul lu layau ke situ kisahnya tadi tuh. Alhasil waktu malam itu gunakanlah baik-baik untuk munajat kepada Allah. Disitulah mudah kabul hajat kita. Mudah tercapai cita-cita kita. Karena kita bisa mendekatkan diri dengan sangat dekat kepada Allah. Waktunya di waktu malam. Inilah waktu yang dipilih oleh Allah. Untuk kekasihnya Nabi kita Muhammad. Bertemu dengan sang kekasih. Pada malam Isra wal Mi'raj. Kejadiannya itu waktu malam. Nah kira-kira itu gin. Yang disampaikan. Nah 12 dah. Minta rodo, minta halal. Kalau ada kekurangan dan kekhilafan. Seadanya itu aja yang disampaikan, mudah-mudahan berataan dapat barokah, mudah-mudahan semuanya dosa-dosanya diampuni Allah, hajat-hajatnya qabul, berataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bagi pian yang ingin memiliki kolektor pribadi ulun, kalau misalnya kaganangan lawan ulun hen, itu ada foto di sebelah kiri itu. Di bawah pohon itu foto resmi cetakan majelis kami. Bukan foto abal-abal. Itu resmi dari majelis, duitnya untuk operasional dakwah kami. Nya ada pian buhan editor nang maedit kada baadab. Awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun, bungol benar tuh edit tuh. Kahahandakan maedit foto kayak apa? Ulun kada menyariki berjual foto ulun. Tapi maksudnya baadab pang maedit. Jika edit backgroundnya dirubah kada apa-apa. Ini awaknya awak Habib, kepalanya kepala ulun. Ulun aja melihat galianan. Kenapa? Andakan kepala siwah, andakan pohon gulu nih. Ada badab sama sekali si editor ini, tukang edit. Jadi yang mana-mana hendak memiliki yang asli dari majelis kami itu ada di situ. Insya Allah bunga-bunga fotonya pian. Hingga pian memandang orang alim tuh, tapi ulun kada alim bang lah. Ujar Nabi kan, wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Engkau memandang kepada wajahnya orang alim itu lebih hebat daripada bersedekah 1000 ikung kuda di jalan Allah. 2M pian bersedekah masih harap pahala mencangangi muha orang alim. Itu hanya mencangangi, apalagi jadi bini sidin.
Kayak itu tuh. Guru unggut jadi itu ada di situ foto ulun punya hendak memiliki, silahkan di sebelah kiri itu ada, itu resmi dari majelis kami. Dan ampun pian tadi Bu Guru. Itu anukah sebiji. Nah kalau hendak buku spesial yang membahas mengenai Abah Guru itu ada 100 karomat Abah Guru, ada apa lagi Guru? Figur karismatik Abah Guru, sebutingnya saat-saat terakhir Abah Guru itu ada di luar jua, yang dibawa oleh guru kita, itu hadiahnya sebuting buku 50.000. Itu buku yang penuh dengan ilmu, Masya Allah luar biasa. Itu ada di luar jua Barataan. Nah mudah-mudahan semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilapan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang, insya Allah ulun datang ke Pulau Pinang lagi, insya Allah. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Tapi kalau ada kamar mandi di rumah aja. Jauh biar ke sumur di ladang. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung belibis, burung perkutut, burung beo, itu nama-nama burung. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal. Hada minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.